Kua puta te kōrero i ngā mātanga pūtaiao kua kitea e rātou a Ōtūkapuarangi e toitū tonu ana i raro i te wai o Rotomahana. Tērā te pōhēhē he mea parekura te whakamīharotanga tuawaru o te ao i te hūnga mai o te maunga puia o Tarawera i te tau 1886. Kua 18 marama tētahi rōpū mātanga pūtaiao e whakamāherehere ana i te papa o te moana o Rotomahana, ā, kua kitea e rātou te 17 mita o Ōtūkapuarangi e toitū tonu ana, engari kei raro i te onepū o te papa e tāpuke ana. Hei tā te Uepū Rotomoana o Te Arawa, kua whai hua tā rātou mahi tahi me te rōpū mātanga pūtaiao nei ki te kimi i ahatia a Ōtūkapuarangi me te tarata, ā, he mea nui te kitenga o Ōtūkapuarangi ki a rātou. Me kaha tātou ki te kimi wētahi huarahi kia ora anō te hua me te pai o wēnei taonga. It was thought that some part of the magma came up underneath these geothermal systems, the whites and the pinks, and blew them to pieces. I think it's largely true for the whites, but for the pinks it doesn't appear to be true. So already that says the interpretation back then, admittedly when it's all covered in mud and everything's changed, was probably wrong.